الوغ بالنسبه للغنى انا تنتصنت للغنى، ولكن واحد الكلمه واحد المره كنغني وجات مدام وقالت لي موحى، قلت لها نعم انا فرحان براسي تنغني. قالت لي جاب الله درتي الكوزينه وما كنت درتي حرفه مغنيك وقتلتينا بالجوع. Je te promets que c'est vrai. Je suis fils de paysagiste. Mon père est paysagiste, il est à la retraite bien sûr. Et il était dans les espaces verts de la ville de Marrakech. Et mère au foyer. Et après, quand les enfants ont grandi, elle s'est convertie au métier de son père qui est la poterie et les potières. On habitait quand on était enfant dans un domaine où la maison elle était énorme. Et je devais nettoyer les escaliers. Les tâches, ils étaient divisés. C'est-à-dire les garçons, ils nettoyaient les jeans, parce que c'était difficile à nettoyer les jeans, et après on voyait les traces de l'ferraka. Et en même temps les escaliers. C'était les charges les plus difficiles à faire. En aucun moment, j'ai pensé que je pourrais être un jour un cuisinier. Ça, c'est clair. Parce qu'il y a beaucoup, contrairement à beaucoup de personnes, c'est ma grand-mère qui m'a appris la cuisine, ma mère, ou j'ai une histoire que j'ai rencontré un chef. Non. Moi, mon rêve, c'était un directeur d'hôtel, un mec à cravate, bien astiqué, bien beau, bien présenté, parce que quand je passais à côté de la Mamounia, pour moi, c'était la merveille du monde. C'était la beauté par excellence. Et, alhamdoulilah, après, bien sûr, mon premier stage, c'était à la Mamounia. Alors, je suis parti étudier, par accident, bien sûr, مشيت لسويسرا 14 عام جلست فيها. في هذيك لا بيريود كملت ليكول هوتيليير بديت كنخدم. Donc, comment j'ai eu بعدا l'amour de la cuisine? C'est en étant à l'école hôtelière كاين بزاف ديال لي ماتيير. كاين la comptabilité, كاين la gestion d'entreprise, كاين هذا, plus la cuisine et la pâtisserie. À un moment donné, je rentre en cuisine, je découvre la cuisine professionnelle, c'est-à-dire une école. Et j'ai eu beaucoup d'affinités avec le chef de cuisine, qui était un ami, il s'appelait Turler Larhmo, et qui m'aimait beaucoup, je ne sais pas pourquoi, et je me donnais, parce que j'étais sahih. Ou quand je faisais les choses, je les faisais bien. كان ندير اللي قال لي تندير وداك الشيء بالقواعد والتواول وداك الشيء، ويقول لي انت لاحظني، قال لي انت مزيان لك الكوزينه. قلت انا ما بغيت شي كوزينه، انا بغيت انا نكون باين مزيان ونكون في لا ريسبسيون. قال لي تي فا فواغ. خرجت درت واحد الستاج من بعدها ديال لا ريسبسيون، داك الشيء تيبان لي داك الشيء سي لا ميم شوز كي سي ريبيت، كلشي كيتعاود لا ميم شوز، تمنديق وهذا، ولكن ما كاين يا اوكين كرياتيفيتي. هذا هو باش تقهرت انا في لا ريسبسيون. الكوزينه تقعد تتجمع تتقول اللي بغيتي، تتنشط تتفرح وتاكل وتشبع وتخرج وتنشط، ولكن يلا كرياتيفيتي كتصوب شي حويجات زوينين وتتقول الله صوبتها او الله قفرتها. جو سوي فيير ديتر ماروكان. وبعدا وانا بعدا غير تتقول مراكشي، بعدا سي تو فون لو ريف. كيل شونس tu vis à Marrakech, tu es à Marrakech en plus من وتنقول لها بالتنزيزه وتنقول مراكشي زعما راه بحال لا تقول عندنا شي تيتر حنايا في مراكش. سي فري مراكش une très belle ville. Rhodes, Flandre, c'était le succès. هذيك الساعه فاش قبل ما نمشي لها رودز كنت je venais d'être décoré par l'Académie des Arts et de Lettres في باريس, parce que j'avais fait des événements à Paris et tout, donc plein de petits événements, mais شي واحد l'ampleur اللي كانت وهو اللي شي حاجه كبيره هي رودز. المغرب كيحضر توتالمون لا في لا مود ولا في الارتيزان ولا في كل شيء. عاد لو ريستورون ديال dernier étage, je me suis occupé de ce restaurant pendant 6 semaines. يعني la cuisine marocaine par excellence في رودز اول مره. et je pense jusqu'à maintenant on n'a jamais مازال ما تدارش, mais c'était un succès total. Je me rappelle très bien, الله يذكرها بخير لاله جمال l'ambassadrice qui a tout organisé, الله يحفظها. et c'était un succès. et les anglais من وراها عرفتي tous les magazines ديال المagazines ديال الجورنال ديال الانجليز كلهم كيهضروا les américains, كلشي كيهضر على la cuisine marocaine. c'était un grand succès. Meghan Merkel, très très sympa, très simple. Vous savez, c'est la famille royale de l'Angleterre. Ils doivent suivre un protocole, mais peut-être ça a été médiatisé parce que peut-être ils n'ont pas fait le protocole comme il fallait, mais ce sont des êtres humains. Alors l'affaire est claire. باش نقول لكم واحد القضيه.
شحال من واحد غادي يقول واش محط يطيب في دارو. نقول لكم بانه انا ما تنطيبش في داري، لانه تنجبد كاع الماعن كلهم. شكون اللي بيغسلهم من بعد؟ انا غسل الماعن من بعد، راه ما تنديروش، لانه من تطيب تحط دوك الماعن بزاف، والكوزينه شي تكرفس على الكوزينه ديال الدار، لانه تيزيدوا المقالي كلهم، الكاسروت كلهم، وهذاك الشيء ما كتبغيش مدام. دونك en général c'est elle qui prépare à manger. J'ai 4 enfants, d'ailleurs 2 qui ont suivi ma carrière. Il y a un qui a fini l'école hôtelière de Lausanne, Allah yahfadou, Kbir, et il travaille pour un groupe en Suisse qui fait le opening des hôtels, les grands hôtels au monde. Donc je suis content. كاين واحد cuisinier, il vient de retourner au Maroc, كمل la formation ديالته في سويسرا الله يحفظه، وان شاء الله غادي يكون معنا، غادي يدير دي فواياج وداك الشيء، ولكن غادي دابا رجع يديكوفر لا كوزين ماروكان، وي فا لا ديكوفرير افيك بابا. حاجه واحده وجي انكور 2 autres تبارك الله راهم غاديين، كل واحد ديال لا ميديسين، وواحد باقي صغير مازال ما عرفناش شنو غادي يدير. ولكن اون شوز كو جو ريغريت peut-être c'est que j'ai donné tant d'amour à mon métier que je n'ai pas vu mes enfants grandir. Ça c'est un regret par contre. ما عنديش الشعر، هذاك ما تحبوش تقرع، عندي شعر ولكن شويه من هنا وكان شويه بدات تخويه من هنا. انا كيف تنقول توتو غيان، يعني ما تنبغيش شي حاجه شويه الشعر هكا ونخلي، اللهم كررتو وحطيت الشابو فوق منه عجبني وقلت يا بسم الله. الشابويات لو بلو كادو كو سي كيلكان بو موفرير سي ان شابو. بغيت نقول لي زونفون او لي فيتور كوزيني لي فيتور شيف، راه سي ديفيسيل، هي الكوزينه صعيبه. انا دزت في لا بيريود ديال الكوزينه فاش كنت انا زوج الصنادق. دابا راه عندكم غير داك الشاريو كتزيد ليه هكا كتهز تديه بالالكترونيك كتما غادي به كيمشي بوحده فوق الرويضات. حنا لا الصندوق تيضرك ظهرك. دابا كيبقى عندنا داك السكال ديال الصندوق حتى سميتو. دابا عاوتاني حتى حاجه يا غيان سون غيان كيف تنقولوا، كل شيء عند الله قريب. اللي بغى يدير شي حاجه غير يتوكل على الله والصبر. والكوزينه احسن حرفه اللي بالنسبه لي انا، احسن حرفه اللي تقدر دير، لانه باقي هذا لو دومين ديالنا حنا ديال الكوزينه باقي فيرج. لا كوزين ماروكان بنينه صافي، سالت الهضره.